Hey hey hey, de Luxgamer ass rëm do. Jo, also moien bei menger alleréischter Folg vun Minecraft Tutorials. Ech wäert iech haut wei also Minecraft Tutorials wäert ech wäert ech äerch Saache weisen mat Redstone an natierlech witzeg Saachen heiansdo och warscheinlech. An haut wäert ech iech eng Red also eng Rapid also eng séier Tourette also Rapid Tourette weisen. Dat ass un sech net all ze schwéier ze bauen, dat ass einfach en 3 op 4 Briet also ja. An dann mécht en do ee Block an dann do ee Block, dann mécht en do eng Redstone an do eng Redstone, op der anerer Säit genau d'selwecht, datt dat dann esou ausgesäit. Dann verbënnt en déi mat Redstone an uewen och. An dann geet dat ganz séier. An fir mäi Computer net auszelaaschten, maache mer hei e Button, also en Button, pardon, en Schalter. Dann hält dat op, also et ass un, mee et blénkt net méi. An dann, hoppla, maache mer hei een Dispenser, hei an hei een. Tada! Dann musse mer hei nach e kleng Déngens hi maachen, zack, zack, zack. Eemol, zweemol, dräimol. Sou gesäit dat dann aus. An wann ech dat elo maan, oh do hu mer Scheewercher. Dat geet nawell séier. Dir hutt Iech warscheinlech gefrot, wow dat sinn der wierklech vill. Dir hutt Iech warscheinlech gefrot firwat ech hei Redstone Déngs gemaach hunn, wann ech dat fort maachen. Dann geet dat net. Dat schéisst iwwerlues. Wat e kann maachen ass en Redstone Repeater dertëschent setzen, mee funktionéiert och net ëmmer. An wann ech dat maachen, da gëtt dat gefixt an dann ja dat geet dann. Dat kann en als Puzzle bauen an genau elo gëtt Nuecht, dat fannen ech da sou cool. Nee, e kann als Puzzle bauen, e kann hei Dack, dack. Äh, do. Bam, bam. Äh, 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 na, na. Blick, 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 Blick. Da geht der ganze, ja, dann do nach een hibauen. Een do. Zack. Dann do, do, hoppla, do, do. An dann alles mat deem fëlle wat e wëll. Bei de Schalter goen, ausman. Ja, okay, do si wahrscheinlech keng méi dran, ja genau. An dann fäerdeg. Wat en och kann drasetzen ass, äh, nee, net hei, do. Nee, wou ass dat da lo? Do. Fire Charge. Äh, Moment. Déck, déck, déck. Ah ja, gëschter war en Update rauskomm. Den neisten Update. Do gëtt et eng Witch, do gëtt et en Beacon, do ass dat do bäikomm. Bäh. An dat do en Déier. Fliedermais, déi sinn awer u sech passiv, dat heescht, mee dir kënnt se awer ugräifen. Hutt der gesinn? Do. Äh, wat ass nach erauskomm? Wooden Button, ähm, Anvils, Cap, äh, Flower Pot, en Item Frame, ass u sech, fir déi Leit, déi sech net virstelle kënnen, kann einfach iergendeppes dranhänken. Egal wat. Okay, déi Saache sti souguer eraus, dat fannen ech och e bësse witzeg. Ähm, kann sech zum Beispill en Eiseblock dranhänken. Déi Saache kommen awer herno och nees raus, dofir keng Angscht, datt se verschwannen. Ähm, Mauere si bäikomm, fannen ech och geil. Déck, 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 déck. Also dat fannen ech och ganz schéin. Also als architektonesch Saach. Wat ass dann derbäi erauskomm? Ech mengen, si mer awer net sécher. Dach! Den Eck gëtt gemaach mat enger Trap. Dat fann ech sou cool. Waart, sou, an dann sou, an dann sou. Gesitt der, hihi. Hihi. Mee du muss sou bauen. Dat heescht, ech mengen, wann der elo géift sou bauen. Okay, dat geet och, scheiss. An da kann ech hei sou klengen Pool draus maachen, dat fann ech och cool. Bon, dat war elo kleng Klammer. Mee wéi gesot kënnt der hei Fire Charge dra knubben. Also dat geet alles flotti paletti. Fire Charge ass un sech dat wat ech elo weisen. Do an dann ja do kann e séier en Haus offakele loossen. Wéi der geséit. Also wéi ass et nach? Oh leck. Also dir gesitt hei kann en schéin mol sou eng kleng Landschaft a Brand setzen, respektiv ganz séier en Bam ofholzen, also ofbrennen. Ah do gesitt der déi kleng Fliedermais. Déi süß, ne? Jo, si fänkt lo Feier, cool. Idiot. Lol. Bon, dat war et mat menger Folg vun Minecraft Tutorials. Ech hoffen se huet Äech gefall, weiderbruecht, respektiv eppes Neies bäibruecht. Bon, see ya later, ne?